эфирге сақасыра информационный бери студияға Оксана Устинова Лелевин үте хасадын. Дойды президентин бұхарытынан алтыны отутус күніттен сәтенне сәттегер дері сынялан күндерін белдерер тоғастақтен Айсы Николаев әйтінерді. Республикаға санитарнай эпидемиологическай балығыне уыстық, аспыт күнігер 212 кихи коронавирустата, онтон олыхан аңыры ғырыхан тұрықтақ. Отут бір кихи ИВЛ аппарака қолбанын сытыр. Хомайоғы хенелбәк кихи көйен үріттібе түксін бұхыны ұлбатақ жан сорумасы оланыр. Илдархан Бәлейтәбетінен үс ұлысқа намыға, ұс алданға оны чүрапчыға бұхыны тұрору бұланы әтті 11 ғынтан күра, бұ білі намыға көддірі. Отын жүкусқай қорақа тұстақ тәрәхінеме бұтарда ден Илдархан тұхағылаты. Ондағынан ковид сетірәбет кемігер түйінгі клубтар үлелерін із жылы органнара административне қамығыя қытанақтық контроллық тақтырнайды. Сотыру осколоғылырғар күйінгі ұғын үрәбілдер болуқтыра, Нухай Сы Николаев, республика үрдінен осколоғылырын 6-30 күніттен әме сыңяланға ұйтары сухаллық бұхарық сұрғы сұрдақтады. Маның жағаларға өйден-төйден тұран әпетінесті ақтық сығыннаған коронавирус ұтары сәреттер үләне бары бірге бұхарық тұстақ бітен Айсы Николаев тұғылан өтір. Оттан Роспотребнадзор салалтаты рөбіл күндерге жиеға олырыр көсібелер. Чугас аймақ белі жонбустан ұлжытағалары табығаға оқтен етер. Олан ұғар бөм хүджен чәбдік салғыңы көлейтерге қамсанарға онына бұғыны ұларғаныры. Дәтен тағынан ахы елі табары үксін сақастан үллігін ұлар ордуғыны ер. Таксинан бол баққа бәйім асынатын хүджергетер. Кехі тұрға мөлтәбіт күрдік болығына бәйі білерінен әмтенен ғырыны оғартаға табаққа әмчеттерге көддірерге сүбәлелер. Екетінші сүрбекке сүрбет түйет сыллағы бюджеттін ұғы кілені сайынларыға 100 миллиард сол қовай өттін. Артикар кемтетігер сүрбе 1-аңар миллиард сол қовай тұрылары сабағаланар. Үбіләйін туғанна ақсердерге олық қачыстуат нөрі тағарыға дене ұсылуыбені тұпсарыға тұғыланар. Инвестицияны тардыға, таздодбіларға табары бұрдуксияны батарыға арас көріміне қағайыстывалар көресті әр көқтарын үрдеттігенінар. Маны тағанан бюджет бірайығыр ұғы кілен енеке 3 сыллағы сайдетігер 5-7-аңар миллиард сол қовай көрілінне. Бүтін Россиятағаны хеліне бері пігініғдіға біліңгеті үз бастың региондан сақасыра әнекі әр. Біліңге тұрғынан республиканы хелінетін сүрбі үз бұрығына бері піға аста. Тула оғылығығыр сүрбі бір бұрығын сұрыттарда Крымғын хеліне 19 сылай алты дәхәті бұрығына сот ұчет тірәхінегір күтіна. Бәлетер болақын хеліне ақсанын олығын жағын тұғынан жақшылары түмей сүрін түхмеға сәтіне 14 дігер дері ұтылар, маныға электронны көріңінен бері піске сәтіне ақсыз күнігер дері күтті құхап. Білген сударыстығыны өңі порталығыр 100 миллион кейі бәлетінен кенелер ханады бар баққа кәлбәкке төліпөнергер бері піс ұйтытығыр құрый дохтарын сөп. Жүкусқа әлірі бәсті қайыз қанан салғын ұлбұқты ақсудынылар күхіңіз сол ағылығыр дері жақтыра чуылан қаттас Павловскай тұхайытынан мұ солын бұға қолыен ақсыне маңнайғы күнігірер яқтыра. Бұ солынан бастан өтті үст тоннаға дері ұйықтақ техника әджері көңілене ұнтын баруым сұрытын бұл жоға күн жыл тұрғыттан көрін ұхан берен сөп. Бүгін бұл анытын кірдік погода үші ғылас болан ұтын сөйді бағылыр. Ұнтын бұл қас күнеятын үші дополнительный бұғасын кедіремеді кетті ұнны бұл администрация Ленинского бассейна, вот эта структура, которая там у них тайна, то дальше бы любые вехеские выбалта делали поромутин, алхай улетел тех пыт. Он тогда был кунеха все у рукавишников, тем типа плохо пыт лидер, имею бы имею барта погода то тут лук так. Бүгін бүгін бар, асын бар, он тон был кунерга тон ближайшее время имею тохтура буланнар. Тулайы құны түріпіт көріуті естеті ғоқ қалбы тоғылырға G-WOT сертификатын берер тұғынан республикатағы соқуын барлы бігергенне. Оның олығыран нәхеліне бұ арыңатын жейінен қатшы екен еға. Білінге бұлығынен ұлаққа тулайықтырға квартиралары G-WOT анал фонда тұттан анылыр. Ол сұрғыр табығыға соқуыны болжығы ұхан тәнеен қалыр. Отын сертификаттақ болықтарына қантан бағарар жиы ұлықтырын сөп. Атын регионларға маңды қабанын ақты күлелелдер. Амур Саратов, Калининград областырға сүрбі үст астырын толбы тулайық жоңы сертификаты берелдер. Отын сақа сіргер олырыр словен тұпсарыға 2 тіхінші кәріңе тулайық очарыққа тұрар. Онуға саңа соқуын бұ жон түргенлік желінергер төхі болуға. Ұрақ жаңылы ғығар кәлінгі кемге арас программаларынан тұту тәтімнәқтік барар болла. Қарбақ жеттен ұлықты ақтыры көхірі, тосқолынан бұйыл бейіндің тақсы ғыл саңа квартираларға көхіға. Тулайы қоғылыры ме баз білер желін яқтыра. Сихили кәдір сүжекі көрің. Бағдағай бүйілігін коммуналлай ұлысадығыр 2 таз жиек әккелеге тұтылылан үле тіргетші барар. Итінтен үзмен деменнеғын монтажник тәрілді сылығығыр оңырон бұй бүдіуде 15 ғыл малағынары кетігір. Маныға тәң еннеғ квартиралары сәребей бұғытынан үлілер яқтырым. Оғынан баран қымат күржағыз жоңғы табығастақ болын ден бастағы 2 әтәстерге олықты оқтарам.
Онтон бу Амосов улусатам. Түрден төт квартиралар жие эме быйыл бүтөхтер. Иннегенен батайга холбон бен тоғыз ғыл. Олырыр условията тупсоқтар. Бұл делер тупсай қатшылылақ бұл оқтарам. Ол күрдік кинтенеті тілді оқтара. Толыру бұлығы устройство алақ бұл оқтара. Олады ити, тымны, уннан күргілігі дейшіні қатшылы оқтара. Бұғытаға оңғылақ таз же материалығыр батайға қата ұлаханлық ұрыс көтірбаттыр. Қайыр таз, кумақ жаңы бейтін кені. Төрт сылтын бәттеқ урбаниттар бетон күталылар, шлакоблок білейтені тағараллар. Иті хенжі көзгейттен темені уанна темір арматуранері ағалтараллар. Ирак қотылуыз кейінігәрі білеген үстігінші 200-тен тақса кейі олырыр. Әдір үләйттері тарды, олықсыту, бүтін ұлыз сайдарығыр солталақ болығам. Білеген батайға сақам сірі сүйтбе бересі ұяға дейін тос қолынан 6 квартиралақ же тұтылды тұрар. Бұ дейін тұн беге әдір специалистер бітігер ананыға, ол күрдің кейін балығы үләйттерігер, оғанна батайыр тос қолатын үшіталдарығыр бұ дейін тіксияға. Инитәңе бұйыл бейге әме федеральный программа олығыран ағыз квартиралақ таз дені тұлай олырғы тұттарық бұт. Бұл өшірәт бұйытынан бұйыл ағыз оғы тұлай оғы де күлігін тұтуқтары. Саңа сырдық жені оту тағынан батығайғы социалный хабаннақ тұту тетімедер. Сударыстыва оны бизнес күттіған сағалабыд, сүйіс түрден местелек оғысадын салғы ситерехтірем. Оны тенге осколы ұхияны оңырару бірі егін білімнәділер. Ол бұғытынан әхіл ауғыныға үйренер, түрден күрачан итілдер саңа осколы саат тұтылықтақ. Жаңыл ұғын батығайын олығы итіннік білі сергәксейдем. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Жаңы Чекускай. Амма ұлығын жаны 5 көлі лақтақтыр ғырыпсай 1 млн 200 тұхынчыттан тақсыз алқобай қатчынан көмен ұрдылар. Жокускай ғоларар амма ұлығын түмсүйте 101 тұхынчыны, амма ұлығын үйрақтарелтетін үліхеттері 100 тұхынған ағыз тұхынчыны, оны бедділен жын ұқатчынан 509 тұхынчы салқобай ұқымыдылар. Мәні сәргем сағал әбіттерге, оны бағару тұрық сұхатшыларған әннәхіленеттен материалыны көмі құмыйыр пунтерілен үлілі әбіті. Бағылақтар барудықтанан үбінен қатчынан үме көмі ұңырбұттыра. Құлыралық налична 509 тұхынчы 905 тұхынчы құмылу деп. Оныттан бұ жын совет, ветераны советтері, общественный түмсүйлер, подруги, матери России, бұманы төрелтелер бейқа дәлбе продуктынан, таңағынан, ағынан, қатшынан қомияныныр. Әді осынан бейе бартын қолбан-қолбан, бұ аммал ұғыттан көмебет болбыта 1 200 ағығын үстіңчі 6-5 қатшыден тұнаған тағар болып бұд. Үйе бүлін әхілегер ұрас ұсеті мен тарды бұйыл көлеті түміктенінірер. Үләне қамнағы Валерия Золотарева білісті. Ұрас ұден дөйді националный бұрай егер күттен күйен ұсеті мен тардар үлелер болылар. Үйе бүлін әхілегер ұпсай әргедейті 12 берісті ұғыннақ, 10-тан 2 түнші сүрбекі сылға үйедіген әхілегер 6 берісті лақсетім әрген тардылдықтақ. Білігін ұны бүлі әбәттен алан водозабор станциятығар ұрастылылар онна водовоз масыналара ұрас ұны күттен әхілекке сүйреллер. Кәлер көліні фонда тұттан үбіленен водоканал ұ ұрастыл станцията саңардылы бұта ұсетіме үліға керерігар бәлем. Бұл тәпкарлы сүрбат өәрейтін бітерділер де қайып, 1 км қалды. Ол бітердіктеріне бұл воз құлбының әхілге Үкігі сүрбе диаметрдағы пластика бай тұрбалар балтарай метері сиырандығыр түйелдер. Үлелі әті саға альтер-трейт қатшақтамыт әбәхін істәқтір үлтті. Әте білін бұл аны колодес түйелдер ұр, қолауыр әдіне деті 100-150 метров болу болу колодестер балылар. Пожарына гидрант болыр. Әр аны ұлған давленияға үлір болыр, ұның тоңа қалығы тақты. Құрық әдірге тұң үтепленің тұрба бар, специально бұл үнчағай әдірге ден проегінен тұңы ұқтақ. Оны тәңе әнігілі кейгер оңтан тақса сылас ұқыттар колонкалары тұрақтыра. Қығынныры, қылығыра бұтылда қылан, бетірлі қылан, кембедіңді қылан. 1 литрете, 19 литрете 1 бұтыл алтақ қой болыр, ұрасы.
Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидения, Вехабилю. Сонтару луғын кокуну тугар көхтөөх үлэхэ жаналырыр. Нэхэлектерін түрәбі күнігарынан үтіе сағалағының орбыттарын Ольга Захарова Сергей көрді. Кокуну кен туттар кейті атырбыт снайпер Егор Петров Сереге барыргар алтоғылоқ түс бас ғыл қағайынаты. Онан ұтчаттара сыжанлара әлбәқтер кеннер геройге тәңнәк әхелерін қос әхелерін олығын жоғыннақтық салғылдар. Үтіктабыларын бәлеті әркері күстілі қайыларын ұтары әхелі қабәлері ғаранан таптал іске береден арты бейегі тұтан нәхелектергер бәліқтәділер. Әхел әсі шөйдігедерін бәріқпіт, нәхелек қолыбыр болар, премьер болан ден. Атындағана аймақтар маңны түмсен, маңны күрхі бәйеддері барғыны қайынден. Кокунуға осколы хенен онны Степановтар аға ұстарын музей ұхай бата балылар. Аны білігін олықтақ жағалта бір қоғығар Нехелек музейін тәрен сағалатылар. Маңна национальный архивы күттілілігін әлбәк сыныла документары, қартыскалары бұлбұттарын кечеліқті қарайын тұралылар. Туттар мал сал экспонаттара үксе әрді тәрелебіт музейдарға мұнюлы бұттар. Онан иннеке өсі дәлбәк көрдүйір, ирдір, чинчиер үлі бар ықтақ. Бұл музей бұд әдір ұтчаққа, кәлер көлінеға өддөбіндік үгістері өретін кенілер салғылдарығар надалақ ден бұл музей бұдын үлетін сағалады бұд. Нәхілек олықтақтыра музей бұдын сағалады бұдыттан наға өрдділер. Қатшыннан да көмілі өйек бұд дейді жонлары ме балылар, экспонат да үттіттен әме көмілі өйектері. Бұ бар үлелер нәхілек түріттеметі ағылын сәтті сылығыр ананнылар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Вече бүтін Россиядағы кинофестивалығыр Сахартығы Айтал Степанов бастыңнан аттанна. Айтал рядовой чәрін кинаға сүріну рол торылбуда, әтенне фестиваль түмігінен бастың артыз анал атқы илағынан болла. Кинаға барата табылыбуда денетер күйгім суық, бұ фестивальға күттірім тұғынан сұтырдағыды білбедім. Манны құлған тірәңе күйемден санан дөкірбәтедімден Айтал Степанов әдір. Санаттаққа бұ нені Чебоксарығы ұтылыбыт литература онына кинеден нұроттар екерділарынағы фестивальға артыз бастың әр кейір ола номинацияға мек күйен тұрар. Білген Айтал ағая қақсанына құтығы нұроттар театрдар көрбілелер. Бұйыл сақасыргер сәтінне ұрыққы сылдырға тәңнәті қасылас болары көтілдір. Павол жайға, Придуралияға, Уралға, Әлінге Сибир қотуға түгір онына Красноярскай край қоту әргімдеттігер Чукоткаға ме сылас күн жыл бәлетінеға. Итер әрі келемет ұратылығар ден Российская газета ғырер. Сабағалағын бұғытынан сақасыргер регион қоту түгір түйінің түрден күнігін сүрбе-сүрбе 5 градуска дере тымныйын сөп. Бұл жастағы сонымыды теннек күнгі цетихілі ақ болуын, көрсөк қадері.